Ingide xumma mee'lakka abuullaani ani Natsaannat Alamu yamamoom, Hadiy zoonan Misha woradan Guna Bonnochora Yakkam qabale'en sabil limaat te'im hurbaat atootish bax losaanchu, kataab uwinum losanon arso addar te'im abuullaani, losan massa hinkido'ne baxooda eek isti takata awwonnoom eek niinni maqirem mul abuullaani eddak aki takatattalle. Ayyaano ko uli harara kake masmar horlo katarara ko ul bado garenai. Na ya leki wixwixa kake baxamo ane ko. Eka illage wixamame ko 2 santimetir annet. E anni si mani si to isa kaka ko ul kora garako. Ni ul 2 metira takkoki erare wixakkamok xuqqake akka hurbata fashi dube bikkin ombal si doomsi uwakko kilo silxanan 30 santima wixakkamamman. Shuqu'nineenam hurbati mafashsida danam mirti issokko akka siindumok e isinnette e haarech kilo silxan. Ten boradish a'num boradish masaratan e is winxumta tataqqame inkoommo. Ayyaano. Erara yi wixakkame akko 100 hektaran 100 kuntal yuriya, 100 kuntal dape dakkame akko kabat kasa sharafisitok ko ulin kurbat man kuma dabir lophena yon. Gaash Mallas illa yitakkos likkame ko kamaare silxon warak. Abe. Ashamme, ashamme, ashamme. Fayya galata. Fayya wa galata. Ma goxxan takkamo abul ballo layon mana qaqisa abul takkamo yon. Ka winxoom sire ogoranne woxxammo mulla. Manne si caqacaqa mulla eraalon summi samaan wixisso yo booye mi harara kolla yonne yuri mi lopha kolla yonne ya mukkare. Ani kamaarage booradishan uwakko booradish masaratannem mirtami edookko booye mi 30 santiman fooqutan hafacham siixxookko shuqu'ninena me'lookko yaamma wocoomamman. Ixxu wodim kuk hurbaatimi biyookko boohe ennemi baado'om garookko. Hurub madaabarem yuurim lophookko tate ese eraa'lisa winxoommo tamo aan la'ammis inne iraa wixxam keenim. Ada nees tamaasinum losano a'lak laka ada tagbaaranne hosissakko araqa galaxxinoommok. Mishiso isa baxxakko. Gaash Mallasa ki'ne gaash ayyaan baxukkuy ki'nen aagubeelish maricho. Ayyaano ese wocansukkuy yokkoki. Mato boohe harasimman. Linu harage 2 santimetira sifate yo hararim yo qaxannite winxummu garkok. Kannonem ul baado garokko yim. La'me am dagmo odim edammeen ixxo ese ibaxo edan seenorkuy yokkoki. 100 kilogrami dapa, 100 kilogrami yuriya winxummo linu harage. E anu kama harage yuriya grama mano yuriya 50 kilo edafisarko. Kaba kurbat ubami bi'ena yonne, ullami kora gastena yonne, yummu yetu camummu yommok. Gaash Mallasa, hanqa mette yitak oki, lud maarage, 100 hektaarina 100 kilogram daappa, 100 kilogram yuriya awwaaxitakko. Kamaarage gin nees kiilo silxanan arso addarin uwinummisan, ka illageen issitakko yure danaamis atoot li'isu bikkin odim edim 100 hektaaran 900 kilograma yuriya, 100 hektaara daappik dammo 100 kilogram eraa'lisam awwaaxitakkam awwaadon atoota danaamis haraassa li'iso anette ihookok mashka'im e yuriya keenim keenim sa'suume lu'zuuran eddakka ki'lakka booheen keeni keeni eddakkamaman aras danaamis nadqarimmin horooren juukan araq barkat fire amadimmin danaam atoota uwwookkoki arso addarin eebikkin yuure edimman mahem eebook qed afisoolish ma'lichin bee yuure edim danaamis uulla mato harashisook la'meka ee hurbaatin atoota danaamis hara'maaki'a atoot siidamo isinatte awwaadookok la'mek kubboohe haraarukko yitakkan bee yinami malsi yookok kabaxxisa boohe haraar beyyon keenim keenim issakko yuure mata rashichon wixxakko arasan yuure danaamis issitakkamaar lamem kolli issitakko ani ka'lens kabax firuk buqqaay yook ateet haraassimmin Te'im li'isimin ki'nen danam atoota uwwookkoki. Kalasagen arso addar eek awaaxxo isin te'im abuullaan eek awaaxxo isin atte neesem losinsummu yoommok yoommin ki'nem eek awwontakkam isin atte yinoommok. Eshi kaba ana illaqqe amaxxummosinnete yoommoki kaba hinkidete isse yitakkamok. Kaba de ergix hanqa ki'nu waatakka tamaastakko aa'noom. Aa'noom illa gixxe kaa'im sabaayim kaba kii kaa'am. Danaamo anim waarummoki ayyaan ga losakkooko ka illagem kiilo silxan anim hinkidi wixakka mulda moo'eenatte waallummoki maqirem moo'noommane ihookkok. Gaashayyaano kuman ceesemi xa'makkookko kaba animi kees takatattaleena waarummo ka gudisitti hektaaranne wixxoo isa hinkaan madaabarami ubbuussoo isa dige'emi hinkaan ekkalichon kattida meetira kattida moo'isseen xantoonne. Eeyya xanoommo. Yawaamo mo'isoommo tundam kebeyye beyye an mo'isoommo. Afuulle hundam mo'isoommo. Afuulle. Winxeen an wixoommis 2 kilogram arasa, 2 kilogram daaf madaabira, 25 kilogram yuuri'e amaaraate wixoommo. An wixoommo gimmash hektarannette. Wixoommokin mini eeba hamaaroommok maasannette. Wixoom qax guullummuy, guullinummuy, guullinummuy, guulloo qax la'ummuy hamaaroommok eekkam daappik lam jookissaammolas yuu'lek mat yuur, mat jookissummuy. Kais ki'nen mo'isoommoommok massuumi yuura mat kiilo oyim. Kanni kam lam suumi. Kaba hamaaroo muuno mo'le. Nono'le. Arasi ka shorma akkam aras gudisaam. Shorma arasa gudisummok, shorma arasi kam lam jooka uwoomo. La. Kok yuura daap hamaarumman. Lamam hamaarummanen. Gaashayyaano, yuu'leka massuume, daappika lamsuume, eddakka hamaattak ookko. Kaba gudissakko uullina, hurbaatimii hoffe'oonni, ku madaabarimii hoffe'oonni, tumsiissakkeen xantakkamonni. Kakkaba kedissina, winxoommok masmaranni 30 santim diqaammo, buruuraammo dige yookko. Oohim, eeqa xanneeyim. Kokkaba wixin gudisummo moofari illa maasa gudishin abuullo moofari annan. Ku wixin gudisummani. Moofarin sad dige, 3 saantiban gudaakko digeen eelikkanneeyim. Eelikka gudisaamma wixin gudisum moofar kuki. Wixin boohe fissoommoki 30 santimeetiri dige'inne moofar yoobikkin loba katama dilloobes 10 saantiban dillaalisag madaabera. Odim hanchon issinoom. Hanche issina madaabar shaffanna eelesag odim aras issinoom. Eelesag mirgo daballa mirgo boohe'in aras finsoom. Eek mirgo'in boohe fissaamma masmar fissaamma lesag aras ubbuusa kinnuwin mo'isoom madaabiram arasan. Kak boohe mo'isoommok sifaat boohe 30 santifa eehane kaneyim. Woror 10 santifa eehaneyim. Kok mat bicc, mat bicc, mat meetir. Mat meetiran, mat meetiran madaaba'lek mat xuf. Mat meetir beeddu qat beyon. Mat uf beedduk. Madaabar ubaala sage. Madaabar lokkin beesinum. Eela sagodim. Qorke mat qorke ik dirbab aras. Eelikkannem odim. Issinaamma guulinum. Eela sa mirgo ifiinsoom. Lekka baakkak ee mo'summok. Ni balamakkichimi mo'loot ige jaani maqirem odim lasaanga mirgo winxoom. Sibbora bayin waare. Sirehi. Gaasheem madaabar. Jabaami waare. Lasaagga ifiissoo anat. Madaabar issakkuy. Gaassaqqa madaabar issakka amma madaabar ifiissoot. Eela sag. Sire issitoot. Qorke inne issitakkamo. Qorke ikinne mistakkam atim qorke dirbaba issito. Arasi qorke dirbab issitoot, madaabille qorke ik, mat qorke issitakkam, mat mat meetiran. Eela sag, at lokkinni fiissa, madaabari fiissittu yaattoot, siri at ubbuussoot, ani mirgo uwa buulloom. Kaba issitakku yalle an ba'lo dogom. Tay! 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 Ani Ayyaano Gaarkabo yemamoom, Misha woradan Guna Bonnocho qabale arso addacho. Komanch Mallasa Sullamo yemamakkam iina gejaanchu. Gaasha Ayyaano, uwinum losano a'laq aki'laq ximmirta awwaaxximmin tagbaaran hosissakko hosisimmo'nam araq galaxxinoom. Ki'ne maqirem, ki'ne awwonaan, ki'ne awwonukkuy baxukkuy yookmaninam losani gissakkam losanonnem araq galaxxinaam. Ka ki'ne sam araq isa abuulla awwaaxxeena marukkuy yook abuullaano losinseena baqa'neen malloom kabal bikkina issitakko mikmikakko hundannem ni losana laqook araq galaxxinummuy xummosseenummuy annanninkoom. Waawwona. Abuullaani daroyyinummisami, abuullaanni abuulloo abuullaan dagganfeena filloommo neesawwonneena filla he'num fillum beyyonne Ayyaano Gaarkabo akkam qoxara buullaancho gamba ina he'num. Ayyaano Gaarkabo akkam qoxara buullaanchi mat hektaaruullin, mat kontaali daappaa, mat kontaali sire'ee, mat kontaalaa kolloo yuuriyaa gudisaa hee'uk. Gudisuk uullanne, qoxara buullaanchiu bikkin kaballa. Gimaash hektaar maasa'in 50 kiloogiraam daappaa, 25 kiloogiraam yuuri'ee, hamaaraa ki'aa awwaaxxeen gudisaa hee'uk. Awwaaxxukkuy mat meetiran, te'im mat qorke maadaabara isim asheeraa awwaaxxame'uk. Odim sire mat qorke dirba bissaa ki'aa mat meetiran awwaaxxame'uk. Masmaranni boohe'ins booheenni dige 30 santimeetiran karaa, xilqata 10 santimeetiran fissaa, danaamis wixoo beyyo anfaa hee'num. Ee isam ki'nu immo lakkame lakko isam ixxim wixame'uk. Ee bikkin mirtli ish baxin danaam baxiyaa mo'amu bikkin ki'nuwim eedo'ne baxo baxxakka mirtli isimmin qoxxitakkamisin neesem nikollin yinoom xummikke.